Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa rida nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضعنا يا كريم. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي الثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Di pagi yang mulia ini, pagi Jumat penuh keberkatan ya, kita mengucapkan setinggi-tinggi syukur, tahmid, alhamdulillah, karena Allah masih mendekatkan hati kita ke rumahnya. Kita masih mampu mendatangi rumahnya, memenuhi panggilan azannya, yang semua orang dipanggil tanpa kecuali. Semua orang dipanggil dengan azan tanpa kecuali. Alhamdulillah, seperti biasa pagi Jumat yang mulia ini kita bersama surah Sajadah ya. Kita bersama surah Sajadah. Mudah-mudahan dengan menyimak surah Sajadah ini iman kita bertambah, seperti kemarin yang disorot kemarin tentang ayat dalam surah Ibrahim, bahwa iman itu ibarat pokok katanya. Ibarat pokok. Iman itu ibarat pokok. Kalau ada dekat rumah kita, contohnya pokok apa? Pokok mangga, pokok oren yang berbuah lah ya. Pokok yang berbuah, rambutan, piasau, kelapa. Iman itu ibarat pokok. Pagi hari buahnya solat berjamaah, solat sunat. Sebelum ke masjid buahnya tahajud. Ini yang disorot dalam ayat 16 surah Sajadah halaman 416. Ayat 16 416. Subhanallah. Boleh kita baca ya? Mungkin kita baca 3 ayat, ataupun kita baca sampai bawah saja, sampai ayat 20. 416. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون اللهم آمنا بك فزدنا إيمانا بعد إيمان. Tatajafa junubuhum. Dulu sudah pernah juga kita sorot ya. Orang beriman ahlul jannah itu bangun di malam hari untuk tahajud. Itu artinya tatajafa junubuhum anil madaji. Mereka meninggalkan tempat tidur, merenggangkan diri dari tempat tidur. Artinya mereka bangun untuk tahajud. Makna senangnya mereka bangun untuk bertahajud. Inilah yang dibaca dalam ayat sajadah. Sesudah kita sujud sajadah, ayat 15 ayat sajadah ya. Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukkiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Ayat sajadah. Lepas itu sujud sama ada dalam solat ataupun di luar solat. Kalau kita baca di luar solat pun kita disunatkan sujud bila baca ayat ini. Setelah sujud lanjutannya tatajafa junubuhum anil madaji. Orang itu bangun di malam hari untuk tahajud, bukan tidur. Bangun untuk tahajud. Mungkin pukul 2 kemudian dia tidur lagi, tapi subuh dia bangun ke masjid dia, ataupun dia bangun pukul 3.30, pukul 4 sampai subuh dia tidak tidur lagi. Kemudian dia pergi memenuhi panggilan Allah di pagi hari. Subhanallah, indahnya ya ahlul jannah. Masanya diatur dengan kemas. Tatajafa junubuhum anil madaji. Mereka bangun untuk bertahajud. Macam mana pun enaknya dia tidur, hebatnya tempat tidurnya, bilik tidurnya, dia ingat Allah. Karena Allah lewat tengah malam menghimbau kita ini untuk bangun. May yad'uni fa astajibalah. Berdoalah sekarang, doa kamu diijabah, doa kamu makbul. Allah memanggil di ujung malam, maka orang ini menyahutnya. Panggilan Allah tidak bersuara. Tapi tulisannya dalam hadis kudusi ada ya, panggilannya tidak bersuara. Tapi kalau di daerah-daerah yang Islamnya maju, azan itu ada 2 kali ya. Azan pertama untuk membangunkan orang tahajud. Mungkin sejam, setengah jam sebelum subuh paling kurang lah ya. Ada azan 2 kali. Pergilah ke komuniti yang maju, azannya 2 kali. Kalau orang tak buat, boleh azan saja di rumah. Pakai mic di rumah, semua ahli keluarga mendengar azan pertama. Sebelum tidur, runding dengan ahli keluarga. Nanti ada azan pertama ya, bangun, jangan tak bangun. Bagus sekali ya. Subhanallah. Tatajafa junubuhum anil madaji. Orangnya tidak tidur sepanjang malam, walaupun malam cuti, malam Jumat lagi ya. Mereka memperuntukkan masa untuk bangun. Peruntukan masanya hebat. Pentadbiran masanya kemas. Subhanallah. Kita karena belajar namanya apa? Fiqhun naum, fikih tidur. Saya tadi bangun teringat kalau buat ceramah tentang fiqhun naum, fikih tidur. Macam mana tidur ni kan? Namanya apa? Mungkin suatu hari kita akan sorot nanti. Fiqhun naum. Orang belajar fiqhus salah, fiqhus zakah, fiqhun nikah, fiqhus saum. Kita belajar fiqhun naum. Ilmu fiqih tentang naum. Ilmu tentang naum. Adab tidur, etika tidur, cara tidur. Nak manage tidur. Subhanallah. Subhanallah. Tatajafa junubuhum. Ayat ini ayat kenyataan, bukan perintah.
Sanjungan. Allah itu menyanjung lebih daripada menyuruh. Kalau menyuruh berat, bangunlah, tahajudlah, jangan tidur saja. Itu kan tidak enak bahasanya. Arahan susah orang nak dengar. Ini sanjungan, pujian. Tatajafa junubuhum. Siapa yang memuji? Rabbul Alamin. Tengok di awal ayat Sajadah, Tanzilul kitabi la raiba fihi min Rabbil Alamin. Kitab ini diturunkan dari Rabbul Alamin, yakinilah dengan penuh. La raiba fihi. Yang menyanjung orang tu Rabbul Alamin. Bukan orang besar di kerajaan, bukan pembesar negeri, pembesar negara, pembesar alam semesta yang kita panggil, yang kita sahut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang memujinya Allahu Akbar. Yang menentukan hidup mati orang tu, yang menentukan sengsara atau bahagianya orang tu, bahagia dan sengsaranya. Tatajafa junubuhum anil madaji. Tapi sebelumnya macam mana? Kalau kita lihat ayat 15, apa kelebihan orang ini? Yu'minu bi ayatina, mereka mengimani ayat kami, kata Allah. Idza dzukkiru bihi, bila diberi peringatan, kharru, mereka menyungkur sujud, bertasbih, bertahmid, mereka tidak takbur. Artinya apa? Syarat pertama mau mendengar tazkirah. Syarat pertama yang tahajud tu dia dengar tazkirah. Subhanallah, indahnya kalamullah ya. Ayat 15 apa? Idza dzukkiru biha, bila diberi tazkirah, diberi peringatan, akur, sujud, tasbih, tahmid, dan dibuang egonya. Tidak ada ego sama dia, dikubur egonya. Wahum la yastakbirun. Rasa ego dibuang jauh-jauh. Orangnya tawadhu. Mendengar tazkirah senang. Mendengar tazkirah bahagia, tenang, syukur. Subhanallah. Indahnya jalinan ayat 15 dengan 16. Subhanallah. Kalau kita lihat ayat sebelumnya lagi ayat 14, ini cerita orang yang meringkuk dalam neraka. Cerita orang meringkuk dalam neraka, nanti bila dah sampai di neraka sana, dari kemudian sana nak hidup semula ke dunia, kalau boleh nak tahajud, kalau boleh nak sembahyang ke masjid. La ilaha illallah. Nasi sudah jadi bubur, bagaikan pungguk rindukan bulan. Tak mungkin lagi. Tak mungkin lagi. Tapi itu yang akan terjadi bila dah berada dalam azab. Ya Allah, kami nak balik ke dunia, kami nak tahajud, kami nak ke masjid, kami nak solat berjamaah, kami nak baca Quran, kami nak bertazkirah, kami. La ilaha illallah. Start dari ayat 12, 13 dan 14. Kita mundur ke belakang memahami ayat ni ya. Biasanya dari atas ke bawah terus. Ini dari tengah naik ke bawah, turun ke bawah, naik ke atas. Boleh, bisa saja, bisa saja ya. Subhanallah. Orang yang meringkuk dalam azab itu dipanggil gelarnya mujrimun. Dipanggil gelarnya si mujrim. Kalau makna literalnya, kalau kita buka kamus, mujrim ini penjenayah, penjahat. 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 Subhanallah. Tak akur dengan perintah Allah, tak memenuhi panggilan Allah, mengabaikan perintah Allah, mengabaikan perintah Rasul. Lalu nanti mereka berada dalam azab, menyesal. Rabbana abasarna, ayat 12 ya. Kita baca saja ayat 12 sampai 15. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau tara izil mujrimun
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك العفو والعافية. Bila baca ayat yang memberi ancaman, yang menakutkan, mintalah doa Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Apa maksudnya? Lindungilah kami ya Allah, jagalah kami ya Allah, peliharalah kami ya Allah. Itu maksudnya. Bila baca ayat yang menakutkan, yang menerangkan tentang azab, tentang neraka, tentang nasib orang yang jahat nanti di sana, mintalah Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Itu cara berinteraksi dengan kalamullah. Subhanallah. Ayat 12, orang yang cuai masa hidupnya, yang lengah dan leka, bila ada bertembung dengan azab nanti, meminta nak balik ke dunia. Rabbana abasarna, ya Allah, kami dah nampak dah, mata hati kami sudah melihat, wa sami'na, kami dah mendengar, kami akur dah ya Allah, kami taat sudah ini. Farji'na, kami nak balik ke dunia, nak amal salihan, ingin meraih amal saleh. Inna muqinun, sekarang kami confident ini ya Allah, tidak main-main lagi nanti ini. Itu kira-kira maksudnya. Serius nih ya Allah. Tapi sudah terlambat. Nasi sudah jadi bubur. Hanya bagaikan pungguk rindukan bulan. Tidak mungkin lagi. Tapi ini akan terjadi. Yakin akan terjadi karena kalamullah. Karena kasih sayangnya Allah sama hambanya, fenomena yang akan terjadi itu, hakikat yang akan terjadi, dah tertera di sini untuk panduan kita ini. Jelas. Inna muqinun katanya. Kami yakin nih katanya. Dan jawabannya sudah dijawab di sini. Ayat 13 itu jawaban kepada ayat 12. Ini jawaban daripada Allah sendiri. Apa jawabannya? Ini hakikat nih. Ini rahasia hidup. Walau syi'na, kalau kami mau. Ini yang dalam surah Ibrahim kemarin, biizni rabbihim, kalau Allah izin. Kuncinya keizinan, kuncinya masyiah namanya. Masyiah itu ketentuan Allah dan pilihan Allah. Allah pilih dia ke masjid, datang dia. Tak terpilih, menangislah supaya terpilih. Walau syi'na, kalau kami mahu, kami memilih kamu, la ataina kulla nafsin, kalau kami mahu, setiap orang tu kami kasih motivasi, kami kasih hidayah, dibekali dengan hidayah. Tapi bukan macam tu. Yang diberi hidayah tu sedikit saja. Ada 10%, belum tentu 10%. Walau syi'na la ataina kulla nafsin. Kulla nafsin itu everyone, everybody. Kalau kami mau dulu penuh masjid, katanya tidak muat masjid. Tidak muat. Kalau semua orang datang ke masjid, tidak muat masjid.
Walau ini rahasia Allah nih ya. Ini rahasia Allah. Allah menunjukkan rahasianya. Ini namanya masyiatullah, pilihan Allah, kehendak Allah. Kalau orang tuh mau, kalau orang dipilih Allah, jauh pun dia dekat, jauh pun dia datang, jauh pun dia datang, berat pun dia datang. Bawa anak yang sakit lagi ya, datang juga ya. Anak yang sehat tak dibawa. Ramai kita anaknya yang sehat tak dibawa ke masjid. Cucu sehat tak dibawa. Saudara sehat. Mana? Mana remaja, mana belia? Walau syi'na la ataina kulla nafsin huda. Ini rahasia Allah. Kalau kami mau dulu, penuh masjid itu. Semua orang diberi hidayah dengan maksimum, diberi ilmu, diberi motivasi, diberi keyakinan. Walakin ini result nih, ini result. Haqqal qawlu minni, ketetapan Allah telah mu'tamad, tidak berubah lagi. Apa itu? La'amla'anna jahannam. Jahannam itu akan dipenuhi oleh jinnah, jin, wanas dan manusia. Majority orang masuk neraka. Itulah kuncinya. Kenapa? Dikasih akal, tidak digunakan. Tengok dalam surah A'raf ya, ini cantik sekali tautannya dengan surah A'raf nih. Tautan ayat 13 nih cantik sekali kalau kita sambungkan dengan surah Al-A'raf ke belakang. Subhanallah. Subhanallah. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Halaman 174 ayat 179. Di sini tentang jahanam ya. La'amla'anna jahannam, akan disumbat neraka jahanam itu. Nah, di sini pula walaqad zara'na li jahannam. Ayat 179 Mi'ah tis'a wa sab'in. Verse number 174. Mi'ah arba' wa sab'in. Walaqad zara'na li jahannam. Sudah diperuntukkan untuk neraka jahanam itu kathiran, majority minal jin, one is manusia, majority habuan neraka jahanam. Di mana silapnya? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Sudah dikasih qulub tapi tidak mau berfikir, tidak mau baca Quran, tidak mau memikirkan Al-Quran. Walahum a'yun, ada mata, la yubsiruna biha, tak nampak jalan ke masjid. Saya rumah di Sering Tamu Kianggeh ya, pukul 3 tu dah riuh di sana tuh. Pukul 3 dah bising sana. Lahum qulubun la yafqahuna biha, ada hati tidak berfungsi dengan maksimum untuk memikirkan benda lain saja. Walau ma'yun, ada mata, tidak tengok kalamullah, tidak tengok jalan ke masjid, tidak tengok buku yang bermanfaat. Walau adzan, ada telinga, tidak mau mendengar. Bila dengar tazkirah, lari, sasar. Subhanallah. Subhanallah. Status orang itu macam mana? Ulaika kal an'am. Statusnya seperti kambing, kerbau, sapi dan unta. Statusnya seperti sapi. Balhum adal, malah dahsyat lagi dari sapi. Sapi tidak ada akal. Ulaika humul ghafilun. Itulah kategori insan yang lengah dan lalai. La ilaha illallah. La ilaha. Allahumma la taj'alna minal ghafilin, doanya ya. Allahumma la taj'alna minal ghafilin. Tadi doa imam selalu dibaca imam sebuah wa nabbihna an naumatil ghafilin.
Ada doa imam selalu baca, ada teksnya di sini. Allahumma nabbihna an naubatil ghafilin. Ya Allah, janganlah kami termasuk golongan orang yang lalai ya Allah. Nah, bukunya ada tuh ya. Kalau pergi ke kedai ada bukunya Tanbihul Ghafilin namanya. Karangan Abu Lais As-Samarqandi. Sudah terjemah dalam bahasa Melayu. Tanbihul Ghafilin ada jual di kedai. Ada edisi Arab, ada edisi Melayu. Asalnya Arab, kemudian diterjemah. Tajuknya tidak ditukar. Apa tajuknya? Tanbihul Ghafilin, peringatan untuk orang yang lalai. Jadi cantik sekali ya hubungannya antara ayat 13 dan ayat 13 sejarah dengan ayat 179 surah Al-A'raf. Bertemu dia dan jelas. Dekat Al-A'raf ini lebih jelas apa kesilapan ahlun nar itu, kesilapan penduduk neraka itu apa? Hati, mata, telinga, hati, kulub, ayun mata, azan telinga, tidak difungsikan dengan baik, tidak disyukuri. Lihat juga ayat dalam surah Sajadah ayat 9 sama juga. Tengok ayat 9 surah Sajadah. Halaman 415 tadi, 416 ya. Boleh kita baca ayat 9. Thumma sawwahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Tiga juga ya. Tiga juga di sini. As-sama' wal absar wal af'idah. Thumma sawwahu. Kemudian Allah sempurnakan kejadian manusia di dalam rahim ibunya. Ini ceritanya. Wa nafakha fihi min ruhihi, ditiupkanlah roh waktu di dalam rahim ibunya. Wa ja'ala lakumus sama', Allah cipta, Allah buat pendengaran, penglihatan dan hati. Sedikit yang bersyukur. Ada 10%, belum tentu. Belum tentu. Qalilan ma tashkurun. Tadi dalam ayat Sajadah kathiran. Yang kathiran tu yang tak betul. Yang qalilan tu yang betul. Maka wajarlah kita mengingat nikmat Allah selalu ya. Ayat yang dibaca imam dalam rakaat kedua tadi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nikmat Allah itu sebutlah, pikirkanlah. Telinga sudah digunakankah untuk mendengar kalamullah, untuk memikirkan kalamullah? Mata, hati, adakah sudah berfungsi sebaik-baiknya untuk memikirkan kalamullah? Subhanallah. Kita lanjutkan semula ayat 16 surah Kahfi tadi ya, surah Sajadah tadi. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Ahlul jannah itu tidak tidur saja di malam hari. Ada peruntukan masa untuk bertahajud. Semasa tahajud yad'un, mereka berdoa. Apa doanya? Macam mana cara dia berdoa? Khaufa, berdoa dengan rasa risau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tolonglah ya Allah, top uplah imanku ini ya Allah. Ya Allah, tambahkanlah ilmu ini supaya saya semakin yakin ya Allah, supaya saya dapat ilmu padi makin tunduk, makin lama makin tunduk, makin akur, makin yakin. Sepatutnya orang beriman ni ya, setiap hari bertambah keyakinannya, bertambah. Semakin ke penghujung usia, semakin sempurna usianya, semakin matang dia. Itu maka doa Rasulullah, Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Kami ingin meningkat ya Allah, jangan mundur. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Itu minta pertambahan iman, pertambahan ilmu, pertambahan keyakinan. Mereka berdoa kepada Allah khaufa, dengan rasa risau. Ya Allah, ya Allah, usiaku sudah di penghujung ya Allah. Rasanya belum siap lagi nak mati. Macam mana ini ya Allah? Tolonglah ya Allah. Dia risau, wa tama'a, dan dia harap. Berdoa dengan khauf dan tama'. Rasa takut, rasa risau dan rasa harap. Risau akan kemurkaan Allah. Kita takut terdedah kepada dosa.
takut amal ibadat itu terdelete, takut amal ibadat itu terhebah, takut nanti di penghujung usia lari tuning, lari elemennya. Maka dia minta kepada Allah dengan rasa risau, wa tama' dan harap juga akan limpah rahmat kurnia Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan orangnya pemurah, hari-hari berinfak, hari-hari berinfak. Orangnya pemurah, mencari duit untuk diberi kepada orang, mencari duit untuk ditebarkan, untuk disemai, untuk dilaburkan untuk akhiratnya, bukan untuk dunia saja. Bukan mencari duit untuk makan sendiri, enak sendiri, di rumah sendiri, dengan keluarga sendiri. Dia tengok kiri kanan, mana orang yang susah, mana orang yang memerlukan. Subhanallah. Kata ulama, kalau orang tu mau menolong orang lain, tandanya orang tu akan ditolong Allah. Bahkan dalam hadis dikatakan, wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Hadis sahih. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah akan menolong orang tu kalau dia menolong orang lain. Subhanallah. Subhanallah. Kalau kita pergi ke masjid-masjid yang makmur, negara-negara yang makmur, kalau kita pergi ke masjid selalu tanya, kaifa haluka ya akhi? Hayu khidmah, hal min khidmah. Kalau kita pergi ke masjid-masjid yang maju ya, di negara yang maju jemaahnya makmur, orang itu akan tanya, kalau dia tak pernah nampak kita, apa kabar saudara? Apa yang perlu saya bantu? Apa yang perlu saya tolong? Subhanallah. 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 Saya teringat ada sahabat saya dari Libya dulu ya. Belia biasa saja. Katanya saya pergi ke Malaysia katanya. Malaysia katanya. Saya pergi ke Johor dia cakap. Saya berhenti duduk di bus stop. Datang seorang anak muda tu. How are you, brother? Dia tanya apa kabar? Apa yang perlu saya bantu? Ayolah kita ke rumah saya dulu. Kita makan minum di rumah. Kita istirahat di rumah. Wah katanya. Berjumpa di bus stop saja. Dah diajak ke rumah. Ini berjumpa di masjid. Pernahkah ajak saudara kita ke rumah kita? Kalau di Arab, saya tidak melama, bukan lama juga, lama 13 tahun saja di sana ya. Kita pergi masjid. Subhanallah, orang-orang masjid ini hatinya hati surga. Hatinya hati surga. Saya teringat sekali saya sembahyang asar di masjid. Depan asar itu ada jemaah. Ayo kita pergi makan, ayo kita pergi minum. Saya belum lapar lagi, saya belum haus lagi. Aduh, ayolah. Sekejap pun tak apa. Macam mana lah, saya belum lapar, saya belum haus. Kalau gitu ayolah kita naik kereta saya sekejap. Kita keliling bandar ni, kita raun-raun, nanti saya antar ke sini. Dibawanya lah naik keretanya. Dikasihnya semangat, kamu belajar rajin ya. Kamu harapan umat, kamu harapan Rasulullah, kamu harapan Islam. Dikasihnya suntikan motivasi. Jemaah masjid ya. Dia tidak kasih duit, dia kasih. Dikasih yang lebih mahal dari duit. Dia nak ajak makan, kita tak mau. Subhanallah. Subhanallah. Pernah saya tahun berapa, belum lama lagi, ada undangan pergi seminar di salah satu negara Arab. Kemudian saya nak pergi sembahyang di masjid yang jaraknya dari hotel kira-kira 3-4 kilometer. Saya turun, saya tanya supir driver taksi, berapa ke masjid sana, berapa harganya? Katanya 50 dinar. 50 dinar. Iya. Saya tahu kalau siang hari itu 3 dinar saja, saya cakap. Kalau saya bayar 50 dinar saya tidak rugi. Saya untung sebab modal saya tinggi. Tapi kamu nanti takutnya tidak untung. Karena harga pergi ke masjid ini saya cakap bukan 50 dinar. Harga di siang hari 33 dinar. Harga malam ini 50 dinar. Kalau saya bayar saya tidak rugi. Tapi takut kamu untung, kamu rendah. Itu saja. Bisa itah katanya 5 saja. Dari 50 turun ke 5.
dan saya akan sembahyang di sana nanti. Kamu kan untung dari saya untung dari kamu. Cara orang ngomong ya, cara bercakap tuh mula-mula 50. Tapi bila dia nampak anak ke masjid ni, dia nampak surga. Bila kita tawar, cara kita menawar pun dengan bahasa surga. Kalau saya bayar 50, saya tidak rugi. Tapi takut untung kamu rendah. Saya kasihan sama kamu. Saya tahu harga sehari, harga normal 3. Sekarang kamu minta 50, saya tidak rugi kalau saya bayar 50. Karena pulangan sembahyang subuh ini mahal. Bisa tak katanya 5 saja. Dan saya akan sembahyang di sana nanti. Kamu juga dapat dari saya juga dapat dari kamu. Kalau kamu mau, saya tunggu nanti lepas sholat. Enggak usah. Lepas sholat enggak usah ditunggu karena sudah siang nanti. Jadi sudah banyak taksi. Begitu komunikasi dengan ahlul jannah. Ngomongnya berisi. Subhanallah. Pernah saya di salah satu kota tawar menawar tentang naik angkutan umum juga, tapi macam taksi bukan taksi. Harganya sudah setuju. Berapa dari sini ke sana, Mas? Zaman dulu lah ya. 500 perak. Oke. Naiklah. Udah sampai di tempat yang dituju tuh dikasih 500. Monyet loh katanya. La ilaha illallah. Itu terima kasihnya dia, monyet loh. Monyet loh. Ya orang tadi lain ya. Begitulah watak manusia itu. Adanya watak surga, ada watak neraka. Patutnya dia terima kasih Pak, jazakallah khairah. Ini apa? Monyet loh. Kita orang ini bahasanya begini, ya Allah tunjukilah dia. Allah maghfirlahu warhamhu, ya Allah ampun dosanya, bimbing dia ya Allah. Begitu ya. Dua watak yang berbeza. Subhanallah. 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 Begitulah kita tutup majelis kita dengan doa yang Rasulullah tadi ya. Allahumma zidna wa la tanqusna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah amin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasajma'in. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Wa akrimna wa la tuhinna. وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا واحفظ جميع المسلمين والمسلمات في بروناي وغير بروناي يا مجيب السائلين واحفظنا من كل سوء واحفظنا من كل مكروه واحفظنا من كل سوء واحفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 تقبل الله منكم